Moien a wëllkomm mat Mersaurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. An wéi der et wësst spille mer jo exklusiv fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller vun neie vun der néngter Generatioun Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 7. Voilà, lescht Kéier si mer jo soss hei virum Kristall stoe bliwwen. Dee maa mer och mat iech zesummen. Mitspieler suchen, nee bréngt näischt, mär kämpfe jo u sech eleng. Ok, mär ginn elo ënnerstëtzt vun aner Kämpfer. Gesi mer mol eng Kéier wéi dat Ganzt hei sech esou ofspillt. Ok, dat kenne mer schon u sech vu Schwert a Schëld, wéi do esou e Raid ofleeft. Och en Zäitlimit. Ok. An nach ufeiern. Ok, naja, da komm mir probéieren dat dann. Hei ass dann ufeiern, Attack méi héich, Defense méi héich an healen. Ok. Da komm mir gräifen emol eng Kéier un. Ok. An elo kréie mer en dann direkt gefaangen, wéi et schéngt. Ok, top. Dat ass u sech bal de selwechte Prinzip wéi mer scho kenne vu Schwäert Schëld. Mat de Raids kréie mer dann hei och erëm Objekten, Objekter alleguerten hei. An dozou hu mer dann och nach e Makuhita an der Ekipp, deen d'Drachen-Terraform beherrscht. Dat ass scho praktesch. Voilà. An de Kristall verschwënnt domadder. An hei hate mer och eng Höhl direkt entdeckt. Ah, okay. Déi hätte mer och schonn hei u sech kéinten huelen. Hei geet et weider erof. Ah, okay, nee, geet awer net, hei gëtt et näischt. Da maache mer och direkt hei eisen éischte Kampf, nodeems mir endlech fräi hei däerfe ronderëm goen. Voilà. Na, ech hunn de klenge Kärel hei net mol eng Kéier gesinn. Okay. Na, schued, mir hunn näischt. A wat villäit als Bier? Nee. Na, mee mir sinn och schon direkt hei beim Pokémon Center. An da kréie mer hei nach nëtzlech Funktiounen erkläert. Wéi gesot, d'Kleeder. Ah, Fotoen, okay, ja, d'Fotoe kënne mer jo net mam Déier maachen. Pose kënne mer och net mam Déier. An dat dote ware Mitteilungen, okay. Naja, da kënne mer jo d'nächst Zil erëm festleeën. An ech géif soen, dat misst dann hei sinn. An den Telefon. Okay. Okay, da komm, da weisen ech der et. Okay, hien ass relativ staark. Ass ja Level 17. Okay. Dat war ze vill des Gedöns. Wat mir hunn elo de Makuhita. Villäit kann hien eis do direkt hëllefen. Fënnef Mol getraff, dat ass scho cool. Probéieren nach eng Kéier op e trefft. Nee, leider net. Okay. Ja, hien ass keen einfache Géigner. Wéi gesot, et ass super, dass ee sech fräi beweege kann, mee doduercher leeft ee Gefuer, dass een op esou e Géigner trëfft. Oh, schued. Elo gi mer erëm fäerdeg gemaach. Ah nee, awer net. Okay, top. Vläit elo bei dëser Kéier. Voilà, domadder hate mer dann säi Pummeluff besiegt, deen zimmlech staark war. Méikel. Komm, mir loossen einfach bei Gesteen. Keng Chance gehabt. Läit mat eisem Felino a Gëftschweif. Na wat, wat hu mer am Beutel? E Beleber an dee benotze mer dann bei eisem Krokel. An domadder hate mer de Mekel dann och besiegt. An dohanne hu mer erëm esou e Kärel mam Schëld drop stoen. A mir krute vun him eng Mënz. Wéi gesot, et ass ganz wichteg, dass mer seng Mënze sammelen. Ech erläuter, ech gi méi dozou, méi Erläuterungen dozou méi spéiderhin am Spill. Mol eng Kéier elo eis Pokémon heelen. Ok, komm mir probéieren dat mol eng Kéier mam Uviséieren. Ok. Ups. Dat war lo ze séier. Mee u sech war et eng kuerz Erklärung zu den Attacken. Ech weisen iech se. An zwar d'Attacken sinn net wéi fréier an de fréiere Generatiounen ëmmer bedéngt vun TMs oder vun enger Persoun déi der musst iergendzwousch treffe fir ze änneren, mee déi ass selwecht esou kënnt der iech virstellen wéi Pokémon Legend Arceus. An zwar hutt der hei bei den Attacken einfach Attacke verwalten, der dréckt op A an dono hutt der eben al Attack erënneren, aktuell vergiessen oder TM verwennen. Wann der eben eng al Attack erënnere mat, da kënnt der just dat huelen wat hien scho geléiert hat oder konnt virdrunner. Dat heescht, hei war de Fall dann ebe beim Pikachu, dass en dat gesot krut huet. An da gi mer mol eng Kéier kucken. An voilà, de Pikachu huet hei awer scho beträchtlech un Attacken. Voilà, wéi gesot, dozou eng kleng Erklärung. Elo froen ech just, ob mer wierklech sollen dohinner goen oder ob mer net sollen den éischten Norde maache goen. Oh, de Wee féiert egal wéi hin, egal wéi bei den zwee. Dann musse mer awer esou de Wee goen. Steige mer just nach hei op an dann gi mer Richtung Bolardin. Erkennbar an der großen Mühle. Ok. Wow. Kuckt iech déi riese Pokémon hei un. Eng riese Krabbe. Ech géif soen, mir ginn einfach weider. Ah, dat sammele mer. Hei sammele mer och. Sonderbonbon. An hei hu mer dann eng Persoun, déi picknickt. Dankeschön, do krute mer nach eng Kéier Zoutaten. Ok, e Bierg ginn, dee sech beweegt. Ok, dankeschön, dass mer eis e bëssen däerfe bei him ausraschten. Also ausrouen. An elo krute mer esou vill Zoutaten. Hei kuckt, do ass erëm esou e risegen. Et geet weider erop. Si mol gespaant wéi d'Aussiicht ausgesäit. Metronom, ok cool. Ah ok, eng Truh. Meng Ah do ass jo de klenge Kärelchen dran. Naja, Gierspens. Dann géif ech soe fänke mer eis deen direkt. Ah, bleift net dran, da wat. Ja, witzeg gemaach, den Erstauner. Ah, ja, stëmmt. Dommheet, en ass jo Geescht. Na, ech wéilt him awer och ongäre wéi doen. Hoff, iwwerlieft dat, wann ech gleeft. Ok, esou vill zitt dat och erëm net of. Da kënne mer et souguer nach eng Kéier maachen. Voilà, ech géif soen, dat wär elo eng gutt Konditioun fir kënnen anzefänken. Ja, bal wär et. Komm, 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 bleif elo dran, wann ech gelift. Top! Do hu mer e Gierspens gefaangen. Also säin Text, Truhenform, voilà, dat ass esou am Moment. An duerno hu mer awer och nach déi iergendzéich déi aner Méiglechkeet, fir en net an der Trou dran ze hunn, dass en iergendzéich dobausse fräi ronderëm leeft. An dann huele mer en och gären an an eist Team. Mir huelen hei de Ferculi dann ewech. Ok, eng kuerz Erklärung zu de Pokémon-Boxen, déi jo och, soe mer, neierdéngs och da bei eis am Menü da verfügbar ass. Soss ëmmer mengen ech war et iwwert R verfügbar, wa mer beim Pokémon waren. Elo ass direkt hei Pokémon-Boxen. Wéi gesot, gi mer einfach mol eng Kéier eran. Voilà, dann hu mer hei de Fercoli. Ok, maja. An ech géif soen, dohannen hinner musse mer eng grouss Wandmillen, dat ass dohannen. An iergendzwousch hei an de Bierger ass dann den Herrscher-Pokémon, respektiv dohannen Richtung. Voilà, wéi gesot, kënne mer jo erofgoen an dann hannert deene goen. Ah, ok, mer krute grad vun der Regie gesot, dass d'Zäit schonn ëm ass. Dat heescht, jo, späicheren. An voilà, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo, natierlech, loosst eis e Like. Ah jo, stëmmt, net ze vergiessen, mär hate jo de Giveaway vu Pokémon Purpur gemaach. Mat iech loossen ech jo hei nach eng Kéier de Rad ronderëm lafen vun deenen 3 Leit déi sech eben gemellt haten an ënnendrënner kommentéiert haten, wat hire Liblingspokémon respektiv hire Liblingsstarter-Pokémon ass vun der néngter Generatioun. Wéi gesot, loosse mer dann nach lafen. An voilà, de gléckleche Gewënner, de krasse Kachkéis. Häerzleche Gléckwonsch, ech hoffen d'frees dech op d'Spill an mär wäerten dech nach uschreiwen fir ze kucken wéi mer et zoukomme loossen. Eise Partner de Reservoir a bis déi nächste Kéier. Äddi!